Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 29 tarík Marc 2017, budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. European Unionor ambassador edde nomainda Dai hodún foóñicce Arkanot. Arkanor mamala tadarot goríbolla hóboror nomainda hodún foóñicce Budirangot. Rohingya difá daiyor dawa. Palawarere militari edde Arkan Armir mazé larái. Japane Arkanolla fanír jaáñs ekkán aijja gosái diyé. Hóboror tofsil. Geilla háilla European Unionor ambassador Doctor Colin Stanbridge e rehbari goredde nomainda dai bekkúne 13 zon insaniyotor hélaf karwai óiye de Mongdor elakat aijjattú cúru gorí e macór 31 tarík fán tadarot goríbolla Arkanot foóñicce. European Unionor ambassador dai ibá aikká foóñsi baade Arkan hókumotor dai loi torkir babote hotá hoiyé buli elakar bajet, teks edde monsubar ar tijarotor wozir U Kyaw Eay Thein e midiyare hoiyé. Mongdor elakar insaniyotor hélaf karwair hosúri ókkolor babote European Union ambassador e sowal goijjé, lekin jowab di faribó de wozir ókkol házir nái de tolla iínor mocuwara gorí no fare buli yó hoiyé. Embasi edde nomainda dai ibá aijja Budirang foóñsi fozzá toibolla andacá accíl de farat zaibar irada asé, inti Mongdor elakat insaniyotor hélaf óiye de Bura Siddafara, Rabailla, Gozibil Dunofara, Zamboinna, Kiyarifarang, Longdung, Ngokura, Hawarbil, Wabek edde oinno fara ókkolot zai tadarot goríbo. Mongdor adikari ókkol edde Musolman dai dhoóñr ókkol loiyó mulakat óibo. Endilla musaferor akéri dinot ekká for CJD r botthúr loiyó mulakat goríbo de yían zana giyé. Adumabazi goríbolla solla goijjé hoódde ítarare age bari óñsibar moksod loi Voice of Americar hóboror nomainda camil dai uggúa Budirang Thaome farat foóñiccé goi. Inti aijja raitta Mongdot zai rait guzara gorí baade aiyédde háilla bicibbare mamala óiye de 11wan farat zaibo, zere farattí manúic ókkol neli gilgói de ítara wafes aiccé de fara inot zaibo. In baade zolai diyé de fara 13wanot zai tadarot gorí Eprilor 1 tarík fán zimma asé de adikari ókkole matai niz zaibo de zaga ókkolot zai saibo goi de yían hóbor fúna giyé. Hókumotor intezam loi decór edde bidecór hóboror morkazottí decór bútore asé de hóboror nomainda ókkolore dawot di hóbor loi fare fán adikari ókkole intezam gorí diyé de. Arkanor Rohingyare difá goríbolla inkilab goredde ítara duniyair honó kunar adumabazi goróiya ókkol loi baza nái de yían geille háilla elan goijjé, ziyánor kanuni elan nama yó nelaiyé. Dai ibá Arkanor Rohingyare uddár goredde dai Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA hoi nam diyé. ARSA r elanot dai ibá Arkanor Rohingya ókkolore difá gorí hédmot goríbolla banaiyé. Dec bidecór ain kanun mozin nizottí nizor koumore nize baze difá gorón kanuni jaiz de yían zahér gorí Rohingya ókkolor adikar hísafe Bormar hókumotor torfottí zamanot dibolla 20yan corotor dawa goijjé. In baade Arkanor Rohingyare uddár goredde dai hoi nam diyé de ibár elanot ítara nosoli bekkúnor hífazot edde azadi sáte ebadotor ijazot ókkolore kodor gorí honó dormor ebadotgá ókkolor uore nuksan no foóñsaibo buli hoi leikké. ARSA dai ibá yar age Harkatul Yakin hoi nam accíl de ibá. Arkan edde Cíñ elaka címar hañsé asé de Cíñ ókkolor cóor Palawar hañsé Bormar militari edde Arkan Armir mazé larái soille buli Arkan Armir hóboror zimmadar Khaing Thukha ye zahér goijjé. Arkan Armi Polton 3or nise 301 gáñthi edde militari ekkáp Dhakasar nise Khalara 34or lockoror mazé larái soille de. Laráir mazé militari dui zon moijjé ar hátiyar hodún kobza gorí faijjé buli Arkan Armyr torfótti hóbor niyalaiyé. Lekin hókumotor torfótti honó hóbor, honó elaka safor hóbor no niyala. Larái baade military torfótti tagot aró bicí gorí hámla goríbar andacá asé de hétolla larái bicí dhámaka gorí dhumdhum solit fare buli yó hoiyé. Arkanor rajdán ekkán Mrebung Cokpur Remre de Tongukor e lainot manúic háñraibálla síra dui tala fanir jañs ekkán ekka fot aijja gosái diyé. Japane endilla fanir jañs tinnán emdad dibar asé de inti foillagan aijja gosái diyé. Baki duiyán ekka Pungnaijong Coktor lainot de ekka Rutirong Zirirong Budirongor lainolla aiyédde Mei macor akéri ekkanot de aiyédde bosór Disembaror akéri ekkán foóñsai dibo de yián hóbor RFA ttí niyalai diyé. ANA r hóbororé towajjo di diyan diyó de yiánolla cúkuriya.